Bore da iawn I chi gyd, croeso cynnes i'r oedfa, a diolch I chi am ymuno ni ar gyfer ein heddoliad yma yn ystod siliau mis Awst. Bydd yr oedfa hon heddi yng ngofal un o aelodau capel cana Banc y Felin, sef Rhian Bowen. A diolch o flaen llaw I Rhian ac I Tudur Dylan am ei gyfraniad yn yr oedfa hefyd. Gobeithio gewch chi flas ar yr oedfa heddi. Croeso cynnes iawn. Gweddiod. Ein tad, diolch am gael dod at ein gilydd heddi. Diolch I ti am y bendithion bychain a gawsom yr wythnos hon. Clywed yr adar yn canu'n gliriach nag erioed, gweld yr haul yn tywynnu'n braf yn yr awyr las yn fendigedig. Clywed a gweld lleisiau ein teulu, ein ffrindiau a'n cymdogion drwy ymrywiaeth o ffyrdd. Gwyddom hefyd Dduw, nad yw pob un ohonom yn teimlo mor gryf ag arfer. Bydd rhai ohonom yn hiraethu, eraill yn galaru. Bydd gyda ni bob un arglwydd, ble bynnag yr ydym, sut bynnag y teimlwn. Nertha ni yn ei newyddder a chyffro ar y sul hwn. Amen. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw'r wythnos, yr oedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd I bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud, tangnefedd I chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd I ddwylo a'i ystlu iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Medda Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd I chwi. Fel y mae'r tad wedi fanfon ni, yr wyf fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechoder rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau.
rhai o fynyddoedd a dyffrynoedd, a chafodd sawl artist ei hysbrydoli gan ei mynyddoedd godidog. Un ohonynt wrth gwrs yw Cyffin Williams. O'r dechrau roedd Cyffin Williams yn gwybod yn iawn pa bethau yr oedd am ei peintio. Gwirionai'r artist ar bobl, ffermwyr, anifeiliaid a thirwedd ei ran arbennig ef o Gymru. Cerddodd i'r dyffrynoedd mwyaf anghysbell a dringodd y mynyddoedd uchaf, ac meddai, fe cafodd y cyfan ei cadw yn fy llyfrgell atgofion, ac rwy'n dal i droi atynt wrth beintio hyd heddiw. Ar y dechrau, byddai'n cario'r isl, paent olew a chynfas i fyny i'r mynyddoedd, a thrwy rhedyn trwchus i beintio. Gydag amser sylweddolodd fod yr holl bethau a welodd wedi cadw yn ei feddwl ac y gallai wneud gwell defnydd o'r paent yn ei stiwdio. Daliodd ati i beintio yn yr awyr agored, yn ei gwrcod rhwng y creigiau neu yng nghysgod wal gerrig, gan wneud lluniau neu lyfr nodiadau mewn inc, dyfrliw a phensel. Pan fyddai Cyffin yn peintio, byddai yn teimlo'r paent yn drwchus gyda chyllell balet. Gallwch deimlo ei luniau yn ogystal â'i gweld. Meddai Cyffin, mae tynnu llun yn weithred o werthfawrogiad a chariad. Pwysleisiodd mor bwysig yw roi lle amlwg i dynnu lluniau. Mae lluniau yn bethau ffres, yn dod syth o'r lygad, o'r meddwl, y galon a'r llaw. I blant a phobl ifanc, mae tynnu llun yn arf pwerus, a gallant ei ddefnyddio i ymateb i'r hyn a welant, a brofant ac a deimlant am y byd o'i cwmpas. Mae tynnu lluniau yn gallu bod yn ffordd arall i blant a phobl ifanc i fynegu hunain, gan wneud cyfraniadau pwysig at ei datblygiad a'i lles emosiynol, yn union fel Cyffin pan ddywedodd. Mae'r wyddfa yn tra'r glwyddiaethu dros bopeth yn yr ardal, gyda'i gribau a'i gefnennau mynd i'r holl gyfeiriadau. Cyn belled ag Aberdaron, ym mhen eithaf Penllyn, fe welwch i'r wyddfa goriwch popeth arall yn yr olygfa. Mae'n ddarn gwych o bensaerniaeth daearegol, gyda llynnoedd a'r cribau llai fel yr aran, y lliwedd, y grib goch a chrib y ddisgyl, a'r hen Sir Gaernarfon i gyd yn talu gwrogaeth iddi. Mae Môn yn edrych arni ar draws y fennau, ond yn gwybod ei bod tu hwnt i'w gafael. Wrth dynnu llun, mae Cyffin yn defnyddio llawer o wahanol fathau o farciau. A dyna beth yw arlunio, ystod o farciau. Yn aml byddai plentyn yn yr ysgol yn cwyno i bod yn methu arlunio, ond wrth ei hannog i wneud cyfres o farciau yn y lle cywir, datblygau llun cyfan ar y papur. Artist arall a gafodd ei ysbrydolaeth o fynyddoedd Gogledd Cymru oedd John Piper. Rhwng y 40au a'r 50au, rhentodd bythynod yn yr Eryri. Byddai'r bythynod yn ganolbwynt i'w deithiau drwy'r tirwedd yn cyfnodi siapau, ffurfiau, gweadau a lliwiau cyfoethog y mynyddoedd. Cafodd ei adnabod fel artist a oedd yn peintio tirwedd mewn ffordd newydd. Roedd pobl yn ystyried ei arddull yn ymateb emosiynol i'r dirwedd, eto tebyg i Cyffin. Un o ddell Lloegr oedd Piper, ond ganwyd ei ail wraig, Myfyrdod Evans, yn Llundain i rieni o Gymru. Roedd y Pipers wedi ymweld â De Cymru o'r bain, ond yn 1939, dyma nhw'n aros ym Mhontryd Fendiged Ceredigion, mwyn iddo a ddarlunio. Digwyddodd hyn i gyd yn ystod haf 1939, gyda phawb yn ofni'r rhyfel ar y gorwel.
Ym mis Tachwedd 1940, penodwyd Piper yn artist rhyfel swyddogol. Derbyniodd ei gymisiwn gyntaf i gofnodi'r dinasoedd wedi dinistrio gan y Blitz. I'r comisiwn ei dynnu o Gymru, comisiwn rhyfel arall a'i dynnodd yn ôl i Gymru hefyd, ond y tro hwn i galon yr Eryri. Roedd yr unigedd yn apelio at Piper. Cynhyrchodd gyfres o luniau graffig o'r mynyddoedd. Mae'r delweddau tywyll, hynod emosiynol a greodd yn cael ei cyfri ymhlith ei waith gorau. Roedd gweithio, fel y profodd Cyffin hefyd, yn uchel y mynyddoedd yn anodd, yn y gwynt a'r glaw. Roedd hi'n aml mor wlyb nes crychu'r pypur, mor oer bod y paent yn rhewi ac yn rhy oer i sefyll yn llonydd. Ac roedd e wastad ar ben ei hunan. Does dim un o'i luniau yn edrych ei bod wedi creu ar ddiwrnod braf. Dechreuodd beintio mynyddoedd yn ystod yr ail ryfel byd. Mae pobl yn dweud eu bod nhw'n adlewyrchu ofn ac anobaith y blynyddoedd yma. Enghraifft, tarddler Ddyfi. Lan a lawr yw ei patrwm bywyd yn ddigon aml. Mae'r orchwyl o ddyfalbarhad i ddringo i gopa'r mynydd yn gallu bod yn anodd yn ei bywydau pob dydd. Mae mynyddwyr a dringwyr traddodiadol angen dychwelyd i'r mynyddoedd yn rheolaidd, nid mwyn y wefr, ond i deimlo bod ganddynt reolaeth dros ei hemosiynau. Pan ofynnwyd i Mallory, pan fod eisiau dringo Everest, cafwyd clasur o ateb ganddo sef, oherwydd ei fod yno. Wel, nid oherwydd ei fod yno yw'r unig reswm. Rhan o apêl dringo a mynydda yw'r cyfle i oresgyn heriau meddyliol ac emosiynol yn ogystal â heriau corfforol. Mae'n dilyn felly, po hiraf y mae'r unigolyn yma'n ei dreulio heb wneud ei weithgaredd, y mwyaf anodd y byddan nhw'n ei chael i reoli ei emosiynau mewn cymdeithas. Mae angen y mynyddoedd a'r dyffrynoedd yma yn ei bywydau. Heb fynydd, does dim dyffryn. Dewch yn i'w wrando am ychydig ar Tuduri'r Dylan yn sôn am y mynydd. Tybed a ydy'r mynyddoedd yn eich denu chi? Mae'r rhai yn gweld perygl mewn mynydd ac yn credu y dylid cadw draw oddi wrtho. Tra bo eraill yn credu mae'r ffordd orau o werthfawrogi mynydd ydy i ddringo. Mae digon o ddewis o fynyddoedd yn y Beibl. Dyna fynydd Ararat. Dyma'r mynydd lle gorffwysodd arch neu gwch Noa ar ôl i'r llifogydd gilio. A beth am fynydd Horeb? Ar y mynydd hwn y gwelodd Moses y berth yn llosgi yn arwydd o bresenoldeb Duw. A chofiwn ni hefyd am fynydd Sinai, lle cafodd Moses brofiad arbennig o fod yng nghwmni Duw. Bu farw Moses ar ben y mynydd hefyd, mynydd Nebo. Ond mae un mynydd yn sefyll yn uwch na'r lleill ym Mhererindod y Cristion, sef Calfaria, yno y croeshoeliwyd Iesu. Yno cyflawnwyd holl addewidion Duw yn ei fab Iesu. Ie, mae'r mynydd yn denu'r rhai ac yn codi ofn ar eraill. Godi doced ydy'r mynydd, nid o'r mynydd y daw yn cymorth ni, ond o Dduw. Dyna oedd profiad y salmydd. Dwi'n edrych i fyny i'r mynyddoedd, o ble daw help i mi. Daw help oddi wrth yr arglwydd,
yr un wnaeth greu y nefoedd a'r ddeiar. Dangos y ffordd gwnaeth yr Iesu gan annog y disgyblion i ddringo'r mynydd o'i blaenau i ledu'r newyddion da. Y noson honno, sef Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysau wedi cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr Iddewig, dyma Iesu'n ymddangos a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Yna dywedodd yr Iesu eto, Shalom, yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn, chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os wnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny yn cael ei maddau. Ond os fyddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, byddan nhw ddim yn cael maddeuant. Doedd yr Iesu ddim wedi curo ar ddrws neu alw am ddod i mewn, jyst ymddangos o'r unfan. Does dim ffiniau daearyddol ganddo mwyach, roedd yr ymddygiad fel hyn yn hollol newydd. Chi'n cofio geiriau proffwyd Eseia, peidiwch hel atgofion am y gorffennol a dim meddwl am beth ddigwyddodd o'r blaen. Edrychwch, dwi'n gwneud rhywbeth newydd. Mae ar fi'n digwydd. Ydych chi ddim yn ei weld? Mae Duw yn ein gwahodd i wneud rhywbeth newydd, i symud ymlaen yn ein bywydau. Fel y ddywedes ynghynt, lan a lawr yw patrwm bywyd yn ddigon aml. Mae amgylchiadau bywyd yn gallu newid mewn amrantiad, ond yr arglwydd sydd yr un, gweithaf pawb a phopeth. Mae'r arglwydd yn drech nag unrhyw ddigalondyd neu ofnau, ac ar gael ein helpu ninnau bob amser, fel y disgyblion gynt, beth bynnag yw'r sefyllfa a'r cyflwr. Mae'r ornest o ddringo mynydd petai'n achlysur hapus neu thrist yn gallu ein llorio weithiau. Ond mae cael lloches o ddyffryn Duw yn gallu ein cysuro gan gynnig drws agored newydd i'r dyfodol. Amen. Nos vi
Gweddiwn. Diolch i ti o Dduw Dad am yr oedfa hyfryd hon, ac am gyfle i ddringo gyda'n gilydd i ben y mynydd yng nghwmni Duw. Diolch i ti Arglwydd am y cwpaon sydd yna'n bywydau ni bob un, pan ni'n teimlo ein bod ni'n cael profiadau ben y mynydd. Ond i ni'n gwybod Arglwydd bod rhaid i ni ddod lawr o'r mynydd ambell waith, oherwydd bod y dyffryn yn galw. Diolch i ti felly am fynyddoedd ac ymddyffrynoedd yn ein bywydau ni, am bob profiad sydd yn ein dyrchafu ni, a phob profiad hefyd sydd yn ein cadw'n trad ni ar y ddeiar. Diolch i ti Arglwydd y fod ti gyda ni ym mha brofiad bynnag a ddaw i'n rhannu, a mae hynny cymaint o gysur i ni Arglwydd. Diolch i ti o Dad Nefol am dy gwmni yn ystod yr wythnos aeth heibio, ac wrth i ni wynebu'r wythnos newydd hon, gofynnwn ar i ti fod yn agos iawn i ni. Dilynau dy gariad ni bobman, doed air atom ym mhob lle, dylanwad arnom drwy'r ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Clyw ein gweddi felly Arglwydd, ac aros gyda ni weddill y dydd cysegredig hwn. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddew nina i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, a diolch arbennig i Rhian am drefnu ac am arwain yr oedfa. Tan y sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.